Teungku, ka sakét ulèe-ulèe lôn malum keunoe. Ya. Masalah jih kan mak jih awak geutanyoe. Jadi geuyue jak aneuk geuh Malaysia geulakèe pèng bak Bangla. Ya. Deungon perjanjian jok aneuk geuh gobnyan, peu keuh peukawen hana göt lom jeulaih informasi kan. Ya. Ya. Nyang jeulaih jok aneuk keu Bangla. I gobnyan di ma jih nyan cit peurumoh Bangla cit. Lakoe. Lakoe jih, lakoe mak jih nyan Bangla cit kan? Ya. Nyang inti jih uroe nyoe aneuk manyak nyang geujok keu Bangla nyan umu barô 17 thon ka hamil, ka pungoe lom. Ma nyang hana meutuho pih. Ya. Kalau mita-mita lumbôi berarti sebab uroe nyan gohlom brat pungoe jih geujok bak rumoh ureueng, geutitip siat geupeugah aneuk gobnyan inan. Pèng jeuet geujok untuk geupeugah 500, ban jeuet kirém-kirém pèng lah meunan perjanjian ngon ureueng bak geutitip di rumoh nyan. Óh lheueh nyan lumbôi-lumbôi HP geuh hana lé, mama nyang hana geutuho. Jadi aneuk manyak nyan ka geuba rumoh gobnyan. Ya, jinoe aneuk manyak nyan ka pungoe hamil lom. Dosa tu. Hana dosa ateueh jih gohlom beubeuntuk manusia nyan. Nyoe 2 buleuen mantong darah nyan. Hana dosa. 2 buleuen. Mantong darah. 2 buleuen. Ji 5, 2 buleuen baru nyan, meunyoe jeuet neupeugugor, neupeugugor mantong patéh lôn sayang. Pertama kan meunoe tatanyong bak Teungku ilèe, taduek pakat deungon Teungku meunoe taduek pakat. Berarti kan tatanyong aneuk manyak nyan kiban. Nyang pertama mak jih hana waras. Ureueng sakét, berarti pungo jih takheun. Nyang keudua, gobnyan hamil, berarti kiban huköm jih nyan berarti. Seandai aneuk manyak nyan lahé pih hanjeuet geujaga. Oh, nyang keuh, nyan leubeh gét neupeugugor sebab kan jeuet nyan, sebab leubeh sa jih mantong darah gohlom beuntuk manusia. Jeuet aci kupeuék ureueng tuha inoe beuh. Ha geu. Ka Depi, mandum-mandum lôn kupeue sawu lé beuh. Gét. Gét, gét, gét. Oh, minfo ciek keunoe siapa minfo. Adi ti, kacu adi tu, eh. Kacu adi. Bèk lé kupeuék nyoe lé ureueng tuha ci kuitanyong. Berarti meunyoe lagèe nyan neupeugah singoh jeuet kuyue jak ureueng tuha keudeh. Bak teumpat droeneuh bak jalan neupeuleumah, oh, sinong nyan berarti nyang sakét mental nyan. Walaupun apapun keluarga geuh berarti, seugasien apapun berarti harus bertanggung jawab kah? Tatulông lé tanyoe teuk. Aku ingat keumarin, Tapi udah ka Kominfo tanyoe. Ilôn meunyoe kes droe na hana kuireuen ureueng mita pèng kan gob peubloe. Nyoe ma ai peubloe kira aju. Kok sakét lagèe nyan ureueng chik kiban kan lindungi aneuk geuh. Mak eu até tadeungoe. Gak lindungi aneuk sibagoe ureueng chik hana peugah aneuk geuh nyan. Lam utak sakét. Kok sakét até kudeungoe keuh. Lam utak sakét ni. Lam até sakét. Keu baru umu 17 thon na. Seulayu aneuk lôn, aneuk lôn bak. Aci taib siat bak Kominfo bunoe. Ureueng nyang pernah ék bunoe cit bak Bang Basri nyan. So, na bèk lé siat. Kan sayang teuh nyan pungo peubloe lima roe sendiri lagèe nyan lah. Nyang keuh nyan ék seumiké teuma nyan ubeuet that mantong dah. Adi bumui. Baru 17 thon. La ilaha illallah. Kimak lah mak jih nyan. Memang mak ayah haram jadah. Biadab that mak jih nyan. Bila neupuwoe kan jih pungo, kiban neupuwoe. Sang nyan sang meunyeula na awak peusinet sang rot kula na. Kiban? Na awak peusinet na. Kiban nampung. Kan awak pih video kala nyan. Oh. Beutôi kan hana sakét di, hana sakét ulèe ka Depi kan mangat dah mita pèng dah puwoe ju. Nyoe jih ka sakét di. Sonan ga bang nyan ka? Nyan saat nyoe Bang Basri saat nyoe nyan ureueng tuha di kelompok beureutéh ureueng nyoe. Aci, neutép siat, hana kudoh teumuléh lôn. Kan nyoe beutôi lagèe nyan kan, dari ureueng tuha jih kiban nyan gèt daripada teukeubah inan jih sidroe ureueng ka hamil. Geupeubloe lé ureueng chik lagèe nyan keu Bangla. Memang meutraweh that-that ka akai ureueng tanyoe paléh meuseuhab-seuhab. Tanyoe malah talindungi aneuk teuh. Hana péng tamutang, tatem jak tupah, taböh trok bak ék gob, tatem jak weuet WC-WC gob, tabi bu aneuk teuh. Nyang geutem peubloe aneuk geuh. Aneuk geuh pih ureueng pungo. Haba gata takheun, pakon lagèe nyan buet meuharam jadah that. Dawai sehat di, lheueh keujadian nyan pungo. Karena pupui peugah, kadang kiban-kiban peugah lé Bangla nyan. Oh, polong hai kubayang, sakét até ku. Alah lôn bagikan, lôn kalon teuma. Aci lôn bagikan ya, bang Kominfo, saya Kominfo. Saya Kominfo. Alah lôn bagikan. Kalon. Kalon man. Aci, cit keu bang tanyoe nyang ék bak lôn nyan. Cit neubagi-bagi, cit neubagi. Teungoh kumita-mita jeulamé, ku na lamar droeneuh ka tapi na uju-uju masalah. Ilée hana jodoh dua dilée peue kira-kira. Mana ka dong ngon jodoh-jodoh. Ka tulông kok dah banyak di sini. Meunroe dah na tulông ngon kau ku ka peue leubeh ka. Lagi ka ram pagoe. Awak nyoe nyan neuteupeue lagi ka ram pagoe. Pom daleh ngon lôn. Keu lôn neubagi awak nyoe. Kon Kominfo tanyoe cit kiban cara teumuléh. Alèh lôn bagi, alèh lôn bagi tanyoe na dua go ka. Na tamong lôn. Si neutulông, soe nan geuh nyoe. Ample. Hah? Si Ayu kupoh beudôh. Kupoh sengaja. Aduh, geulom geuh. Geuh tanyoe nyang ék bak lôn nyan neubagi. Nyoe, beutôi nyan lôn bagi. Buet nyan salah, tapi bèk sampai dipeugugur. Mantap aktif TikTok. Hana meudosa jih. Preh lé dan geujak noh. Di daerah toh nyan, Bang Jalal? Abang Jalal hana deuh deungoe. Tiep-tiep janin nyang ka iduek dalam kandongan gugur. Ilôn hana lôn tu'oh masalah nyan. Nyan jih aneuk manyak nyan beugeupeuselamatkan mantong. Ho peugah hanjeuet peugugur droeneuh. Hai, mi dah peugugur jeuet mah dosa tu. Sayang dan mi nyang salah. Janin lah. Kon hana salah. Nyan barô sejenis darah nyan. Golom geutiupkan roh. Golom hana tamong roh. Ulôn jih sakét di, hana göt. An patéh neutanyong bak teungku, bèk sang-sang lôn peungeut lé lôn. Na pernah lôn deungoe uroe nyan, watèe lôn ék beuet lôn uroe nyan na pernah lôn deungoe. Malah han tu'oh jelaskan kon teungku. Bang Kak Devi dah sehat neh? Sehat, alhamdulillah. Hai teungoh kudeungoe masalah nyoe pat daerah Shah Alam, aneuk geupeubloe keu Bangla, kira ka hamil 2 buleuen, mak-mak ai hana muho. Mak Bangla ai hana muho. Kiban jadi nyang ka cut? Leubeh Bang Basri lé Kak Devi. Nyang keu aci taib siat nyang ék bunoe Kominfo. Empat ka. Leubeh. Ka troh. Kominfo siat keunoe. Ka troh. Iya, mulai Bandung, citok mi mulai Bandung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang Jala. Tuhan, waalaikumsalam. Apa Bang Basri ka geuék neupeugah siat bagi nyan peue nyang masalah Aisyah Alam dong. Lôn na masalah bacut nyoe, Bang Basri nyoe. Teumasok ka sakét ulèe-ulèe lôn malum keu nyoe. Ya. Masalah jih kan mak jih awak geutanyoe. Jadi geuyue jak aneuk geuh Malaysia geulakèe péng bak Bangla. Ya. Deungon peujanjian jok aneuk geuh gobnyan, peue keu peukawen hana göt lom jeulaih informasi kan. Ya. Ya. Nyang jeulaih jok aneuk keu Bangla. I gobnyan di ma jih nyan cit peurumoh Bangla cit. Lakoe. Ah, lakoe jih, lakoe mak jih nyan Bangla cit kan? Ya. Nyang inti jih uroe nyoe Aneuk manyak nyang geujok keu Bangla nyan umu barô 17 thon ka hamil, ka pungo ilong. Ma nyang hana meutuho pih. Ya. Kalau mita-mita lumbôi berarti sebab uroe nyan gohlom brat pungo jih geujok bak rumoh ureueng, geutitip siat geupeugah aneuk gobnyan inan. Péng jeuet geujok untuk geupeugah 500, amban. Jeuet kirém-kirém péng lah meunan peujanjian ngon ureueng bak geutitip di rumoh nyan. Óh lheueh nyan lumbôi-lumbôi HP geuh hana lé, mama nyang hana geutuho. Jadi aneuk manyak nyan ka geuba rumoh gobnyan. Ya, jinoe aneuk manyak nyan ka pungo hamil lom. Nyang arti kata haba gata tapeugah kan memang geupeubloe keu Bangla nyan. Hai ka geucok péng jih geujok aneuk kan peubloe. Jadi mak jih hana meuho? Hana meuho, lumbôi-lumbôi HP hana meuho jinoe. Óh lheueh nyan Bangla nyan pih tanyoe tan taturi meusaboh pih. Ka meunyo hana geumé laporan keudroe langsong hanjeuet tajih. Ma meunyo geuba laporan keudroe langsong hana meudaleh. Maksud contoh jih kan, maksud contoh jih nyan, mak peubloe aneuk. Ka galak droe geuh kan. Ya. Cuma meunoe, meuseu mak geuh nyan atawa keuluwarga geuh salah sidroe, peue aduen, peue abang geuh, peue geuchik dari gampông, geuyue tulông droe geuh siat. Tatulông. Nyang na komunikasi sagai ngon ureueng nyang jaga ureueng sakét inan di rumoh nyan kan? Ngon ayah jih. Cuma geulakée tulông sagai geuyue puwoe. Gobnyan di gampông pih deh kan cuma geuwéng-wéng becak itangen ngon tupa-tupa. Geuyue puwoe sagai aneuk gobnyan, nyan sagai nyang na ipeugah ilée seuleupeh. Alèh ilông seundiri pih gohlom komunikasi ngon ayah jih. Kan ureueng pungo jeuet tapuwoe, bah na peunampéng. Nyang nyan nyang lakée ulée tu. Yue tamong ayah jih keunoe. Meunyo yue tamong ayah, payah takirém péng lé tanyoe lom keu ayah jih. Jadi, inan di Shah Alam, ka ramé ureueng geutanyoe kan? Hai, insya Allah meunyoe ureueng ramé, tapi untuk geuteumé solusi nyang teupat untuk taselesaikan masalah nyoe kan brat. Sabab kon ureueng sakét biasa mantong. Oke, göt. Droeneuh ureueng gampông gobnyan? Kon, ilông teumasok ureueng inoe Malaysia, ilông inoe Malaysia. Hai, biasa lôn tulông-tulông ureueng sakét. Tapi meunyoe kali nyoe sakét ulée lôn, mangka lôn jikeu bak Kak Devi tanyoe, makanya geupeuék droeneuh nyang sama-sama kadang na solusi bak droeneuh meubacut. Na solusi, na solusi. Jadi, ci teutap ju salah sidroe ureueng gampông gobnyan. Ya. Eunteuk tayue peugöt saboh WA grup khusus keu gampông gobnyan. Padub droe na ureueng inoe di Malaysia, nyang gampông gobnyan. Contoh jih meunoe. Meuseu, di Malaysia na saboh gampông 20 droe, misalnya tadi, khusus ureueng gampông gobnyan. 20 droe talakée péng aju, lé 50 ringgit sapo untuk tapuwoe ureueng gampông gobnyan. Nyoe bacut bak masalah haji, Bang Basri jinoe, keluarga sidang nyan pih na hadir gobnyan lah. Nyang ka jiteubiet info gampông. Nyang na komunikasi ngon ayah aneuk manyak nyang sakét nyang ka pungo nyan, berarti kan ureueng nyang jaga rumoh, ureueng sakét nyan jinoe, ureueng po rumoh nyan kan. Jadi nyang na lakée tulông geuyue puwoe siat sagai geupeugah. Tapi gobnyan hana péng ngon meusineuk pih. Nyan bang. Berarti jih dalam keadaan mumè 2 buleuen lah jinoe mak-mak ai ka geuplueng lé peubloe aneuk keu Bangla lah. Ha. Cuma kiban, bagi droeneuh pihak Kominfo aci neutulông siat sayang keu si apapun lagée nyan. Umu mantong 17 thon beuh, 17 thon berarti umu. Gét nyan ureueng pane? Gampông bèk neupeugah ilèe Kak Devi, enteuk rara likot lôn telepon. Jeuet hai leubeh gét teubuka ju kadang na ureueng gampông geuinoe jeuet geubantu kadang geuturi. Pane jeuet tasom-som jih nyoe beurita beutôi. Beutôi, ya. Ha, leubeh gét bang jalan neupeugah inoe. Leubeh gét bang jalan kadang roh ureueng gampông, kadang toe gampông bak Kominfo. Toe gampông bak Kombop, toe gampông KFA mandum kadang ka geuturi. Sebab apalagi nyan ureueng berarti ureueng hana waras, alèh wajéb neutulông ureueng droeneuh. Droeneuh miet 17 thon nyang ka ipeubloe berarti ka sampai mumè. Daripada singoh jih melahirkan bak binéh jalan neuplueng hai neukawai kiban. Betul, betul, betul. Inoe, main dah tah inoe. Lah dah tah inoe ya lé. Ya. Nyoe na ureueng nyang duek tepat ngon rumoh ureueng sakét nyan kalau ahôi jih dah. Jeuet, nah, leubeh gak beujeulaih laju kadang inoe kan, bak teumpat nyoe kadang na ureueng gampông nyan kadang geuturi aneuk manyak nyan kadang soe tu'oh kadang na. Jadi, nyoe iban droe na ureueng turi sidroe dua droe kadang. Sebab apalagi sidroe aneuk miet umur 17 thon berarti masih di bawah umur kira dalam negara. Meunyoe mak jih, meunyoe neupeugah jih akan keunong keu mak jih. Solusi keu ureueng sakét nyan. Di rumoh tu. Di pat gampông ni. Di Pusong Lhokseumawe gampông. Di Pusong Lhokseumawe po gampông nan aneuk geuh nyan. Tho nan aneuk nyoe jeuet kan neuvideokan, neukirém bak grup, takirém bak grup. Jadi nyak ureueng persatuan ureueng nyoe pih ureueng tuha nyang geucok tindakan, apalagi nyoe aneuk di bawah umur. 17 thon geupeubloe memang nyoe ataupun na geukawin ureueng Ramadan hana teupeue kah? Ka meunyoe beutôi Pusong Lhokseumawe, Atok Pasé na inoe Malaya. Jadi lôn jak ngon Atok Pasé langsong teumpat nyan. Gét that, berarti neutuléh nombor lôn tu meunyoe ka neujak keunoe kan telepon lôn, nyang bèk neujak kan beungoh sampai poh 3, lôn nyang hana lôn, teungeut lôn, bai lôn, lôn keureuja malam bak keudè. Kan, óh lheueh nyan lom kan, sigohlom tajak beuna idin daripada keluarga, bèk enteuk pu urusan keluarga lôn makheun kan. Meunyoe na idin daripada keluarga, hana peue enteuk jeuet tajak, daleh pih, Atok Pasé gobnyan ureueng Pusong Lhokseumawe cit, jeuet tajak langsong. Pat posisi nyan berarti di Shah Alam, Bang Jalayong ka bu Shah Alam berarti. Lekee dah tu. Pat geuduek ampôn na. Sapai rumoh ureueng lakèe nyan tu. Ha, berarti meunoe enteuk watèe trok ureueng nyoe. Maka geujak keunoe berarti enteuk ka telepon ayah gobnyan di gampông. Ha, berarti ureueng nyoe enteuk jeuet geupeugah haba ngon ayah gobnyan di gampông nyang na komunikasi. Óh lheueh nyan nyang lumboi sa ilèe, lumboi yah sinong nyan, nyang lumboi dua geuchik gampông nyan. Ya, kan tu meunoe, Teungku lé kan, nyang lumboi yah sinong nyan kana komunikasi ngon ureueng nyang duek tepat ngon ureueng sakét nyan kan. Nanti tatanyong bak gobnyan lumboi geuchik dan lumboi-lumboi ureueng laén memang membutuhkan kan. Nyang keuh meunan, Bang Kombi, meunyan tulông siat sayang teuh meunyoe ureueng sidroe ureueng inong berarti umu 17 thon lagèe nyan sampai lagèe nyan jeuet nah. Sampai mumè neuh bèk sang-sang watèe berkasus lagèe nyang tapeubuet-buet nyoe sang-sang tanyoe nyang hi hana beutôi nyan tapeuleumah nyak jeuet keu contoh bacut walaupun mai sendiri peubloe. Bèk sang-sang geupiké rantau nyoe berarti hana terjadi nyang kon-kon. Nyak jeuet sabab peungalaman pada ureueng tanyoe. Barangkapeue bak filem, tanyoe nyang tabantu-bantu ureueng sang-sang hana yum. Barangkapeue bak filem tadeungoe aneuk, bukon ma peubloe aneuk. Watèe kamoe mè ka pungo tiek aneuk lagèe nyan. Di yah hai ureueng weng bajak geupeugah lé Bang Jala nyoe gampông péng meusiribatan. Apa tu jinoe peugah aju bèk kamoe? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyoe ureueng nyang sapat rumoh ngon ureueng sakét, ngon idéh inong nyang sakét nyan. Nyoe, nyoe. Nyoe lôn peugah haba sa jeuet, jeuet ubena adoe-adoe abang-abang lôn, kakak lôn, aduen lôn kan. Jamban. Jadi meunoe, keujadian jih meunoe. Mak jih barokon di Malaysia, mak jih. Jadi, mak jih hana jeulaih status mak jih sabab meunoe. Takheun meunikah, punai meunikah, hana teupeue sabab gobnyan jajan Bangla keudroe geuh. Jadi, geujak keureuja Wipoh keudeh, daerah Wipoh, daerah Kampung Gajah dalam keudeh. Jadi, geukeureuja ngon Bangla nyan keureuja pula-pula jagong keudroe geuh inoe Malaya. Jadi, gobnyan mak tapeugah mak jih hék bacut, seudeh bacut mak jih. Mak jih geucok péng bak Bangla nyan, mak jih meukawen ngon Bangla nyan. Bangla nyan keunan adék jih. Di mak jih geucok péng 3.000, 3.500, 3.000, pokok jih meunan lah. Yue ba aneuk keunoe, berarti meunyoe ka ba aneuk keunoe, kubi péng 3.500. Jamban. Geuba teuk aneuk keunoe, lheueh geuba aneuk keunoe, jadi geuba ju keudeh Wipoh geuba. Nyang peutamong Kak Nora. Nyang peutamong keunoe Kak Nora. Jadi, geuba ju ipoh trok keudeh hana tateu'oh gob. Sabab péng nyoe ka ijok lagèe meunan kan ka laén kan. Jadi, ya, aneuk manyak nyan ijok ubat, ubat teungeut nan toh. Hanya meunurot cerita, mak jih peugah pih ijok ubat teungeut. Sabab aneuk manyak meunan. Ijok ubat teungeut pun na ipeulaku lé Bangla, pun hana, nyan hana tateu'oh sabab. Tanyoe hana takalon sabab buet meunan sabab. Tatudoh keu gob pih hanjeuet, taneuk buka aéb gob tanpa jeulaih hanjeuet tabuka jih. Nyan aéb gob maséng-maséng. Tanyoe tabuka aéb gob, berarti gob Allah Taala akan geubuka aéb tanyoe, ka meunan. Ya, ya. Jadi, ilôn sekedar nyan mantong kupeugah. Jadi, inoe jih na bak rumoh lôn di Jalan Jasa Peuet, Strok 25 di daerah Sri Muda. Nyoe, bak rumoh lôn. Di sinoe nyan pih, hai ka treb ka iduek bak rumoh kamoe inan. Na meulimong buleuen kakak iduek inan, berarti peue-peue nyang meupajoh lé ureueng po rumoh geubi, man karab teungoh thon ka geubantu lagèe nyan, meusti bilék hana, hai sép ci geuh bak ruang tamu, hana geulakèe péng sapeue tan, sabab meunoe. Oh, nyoe sakét, itoh ju inan, babah aleue itoh ié ju. Nyang ban ruang tamu hana pat taduek, watèe taduek bak ruang tamu ka hanyi bèk ruang tamu nyang ban ukuran. Jadi kan, jadi, ka kiban cara nyoe. Nyang ban kan. Hai, lôn pih lôn tanyong bak Teungku Jala kan. Neupeugah neucok gamba keunoe. Lôn kirém bak Teungku Jala nyang ban. Jadi sabe dah lôn peugah haba ngon Teungku Jala, hai cit inoe, ngon sapan gaya inoe. Nyang ban. Jadi, di aneuk manyak nyan na i rumoh deh. Nyang ban, kadang-kadang di awak nyoe keu gai deuet, ubah ilôn bèk neudeuet, hana jiteupeue sapeue manyak nyan ubah. Kon jih nyang salah nyan. Tapeugah haba ngon ayah jih u gampông, nyang na nomor HP ayah jih bak Bang Pon. Bang Pon Keuruku. Na saboh rumoh ngon lôn jih. Tapeugah haba ayah jih sama lagèe tanyoe peugah haba ngon ureueng bangai. Ku hèk teuh, sabab meunoe ma i bangai, yah i bangai. Nyang keu nyan, hai tamong. Ya aneuk manyak nyan watèe tateumanyong pih hai jaweueb. Ka lheueh bu keuh. Im keudroe. Ayu manoe, im keudroe nyang keu lagèe nyan. Jadi padub buleuen ka inan tinggai daerah droeneuh inan, bak droeneuh inan? Nyan leubeh kureueng, Bang, daerah 6 buleuen ka na, Bang. Lima teungoh thon ka na, Bang. Berarti hamil di padit kah? Nyoe hana mumè jih nyan. Aléh. Jadi, teungoh thon ka tinggai inan. Kiban cara man mumè 2 buleuen? 5 buleuen ka hamil ni. Pruet di ureueng nyang ka rayeuk, pruet di ka rayeuk. Nyoe lé kiban ka hom lé. Hana tadeungoe haba Angela. Mudah hai. Kan, meunoe bang, watèe geutitip lé mak, ai bak droeneuh peue aneuk manyak nyan ka hamil? Watèe geutitip lé mak, ai hana, sabab meunoe, mak jih gaék lom ipoh. Mak aneuk manyak nyan ka geupeuduek inan bak rumoh bacut. Kheun mak jih peusan bak mak, mak jih peusan bak rumoh, bak ureueng po rumoh lah. Peusan mak jih bak ureueng po rumoh, berarti nyoe aneuk lôn kutinggai ju inoe jeuet. Berarti enteuk watèe lôn keureuja enteuk nyan na péng padi-padi nyang na raseuki lôn jok. Ka meunan. Ha, nyoe lôn potong bacut cerita droeneuh bang, kan watèe geutitip lé mak jih na hamil jih. Nyan hana hamil lom. Kiban cara jih hamil dalam rumoh? Iji, sigohlom ipeuduek keunan, malam nyan, ai, iteubiet dari rumoh, daerah Tiga Minggu na. Iteubiet lam lé mai keunoe u plaza, keunoe u plaza Sri Muda. Ya, iyo, Bang Haji. Ali nyan watèe peuteubiet lé mak, ipuwoe bak rumoh awak droeneuh lom. Nyang peugah cerita tu. Kiban? Kan meunoe, watèe aneuk manyak nyan berarti diba dalam rumoh ureueng droeneuh, berarti sigohlom hamil. Ali nyan aneuk manyak nyan sempat dipeuteubiet lé mak ai lom, diba padum ga minggu? 3 minggu iba. 3 minggu diba berarti lé mak ai. Di saat lheueh iba lé mak ai puwoe lom bak rumoh droeneuh, berarti seulanjut jih aneuk manyak nyan hamil. Oh, lagèe hamil lah meunan. Nyan, berarti, bah cakap sebab kan, phon ipeuduek lé mak hana hamil, akhirnya aneuk manyak nyan sampai teubiet lah dari rumoh ureueng droeneuh, iba lé mak droe lom, berarti watèe di saat dipuwoe aneuk manyak nyan dalam siminggu nyan, berarti tanyoe otomatik ureueng inong, bah cakap ureueng inong jih hana mè ilèe lah, lheueh puwoe lé mak nyoe. Mè-mè ureueng nyan ka 2 buleuen hana mè, kamoe mi pih hireuen, jadi ureueng po rumoh. Aneuk manyak nyoe hana mè, hireuen. Jadi, Oh, bumé keuh nyan. Ilôn masalah bumé hana kudeungoe ureueng inong sabab. Kutanyong bak ureueng po rumoh, peue mumé peue kon nyan. Ka mumé mak nyoe keuh nyan. Nyan ban, bèk sang-sang mumé, meuteuk bèk. Tanyoe ka brat di lagèe nyoe ubah ilôn. Ya, Kak, yang pertama kan, mak cakap bèk sampai timbul fitnah, ureueng nyang tulông nyan kadang ureueng nyang rumoh nyan kadang pelaku. Tanda kutip berarti kiban roh neupeugah sangkaan ureueng. Sebab meunyoe neupeugah geupeuduek lé mak ai berarti hana mumé, berarti jinoe ka mumé. Sedangkan iduek berarti 6 buleuen. Meunyoe neupeugah berarti na ipeuteubiet lom lé mak ai, siminggu, alias siminggu baru ipuwoe lom. Seulanjut jih aneuk manyak nyan hana lé mèt, nyan mantong na itamong lam akal sehat awak kamoe mandum ubena peunonton inoe lah. Tapi ureueng droe memang jeuet neupeuleueh droe, bèk sampai ureueng droe nyang meusangkot, karena meunyoe nyan lagèe nyang cerita mantong na itamong lam akai geutanyoe lah, sabab na geuteubiet lé mak ai siminggu. Seandai jih droeneuh hana geupeuteubiet lé mak ai berarti dalam siminggu rumoh nyan berarti droeneuh teungoh thon ka geupeuduek bak rumoh droeneuh berarti dalam 5 buleuen, tiba-tiba aneuk manyak nyan ka mumé padum buleuen, nyan han jeuet tacok sabab nyan salah dalam ureueng nyang rumoh nyan. Beutôi peue kon lagèe lôn peugah. Meunyoe lagèe nyan jawaban kak beutôi. Inoe, nyan hana salah lagèe droeneuh peugah kak, kan nyan beutôi jawaban droeneuh. Takot dia, kadang-kadang ureueng jinoe salah paham. Berarti nyoe na neupeugah buron, berarti, oh, sempat geupeuteubiet aneuk manyak nyan lé mak ai, berarti geupuwoe lom dalam siminggu nyan. Berarti nyan na logika lé geupuwoe siminggu nyan, aneuk manyak seuterus jih, berarti ngon mak hana meureumpok lé, na geuba bak plaza peue neupeugah saat nyoe, langsong aneuk manyak hana mèt lé. Di saat iduek watèe geuba lé mak ai phon na mèt aneuk manyak nyan di rumoh droeneuh nyan. Hai. Ka nyoe? Nyoe masalah jih cerita bunoe, le geupeutinggai 5 buleuen, nyang geupeugah mumé 2 buleuen, geupeutinggai 5 buleuen, kiban cerita nyan deh. Nyang seubeuna jih aneuk manyak nyan padum buleuen ka mumé? Aneuk manyak nyan? Di aneuk manyak nyan, sabab ilôn meunoe kak kan. Kan, lagèe na ju peugah bak droeneuh. Inan ureueng po rumoh ureueng inong. Geutanyong padum buleuen ka mumé. Daerah lhèe padum buleuen, 3 buleuen pih meunan keuh. Meunyoe 3 buleuen, 5 buleuen ka geuba mak. Berarti awak rumoh kadang pajoh jih. Ah, soe pajoh, soe pajoh aneuk manyak nyan. Mak, mungkin nyoe mak cakap, nyoe lôn bantah bacut meunyoe jih lôn mumé 2 buleuen, aneuk manyak nyan ka 5 buleuen lam rumoh droeneuh, jadi barô mumé jih. Hai, Pak, neukirém alamat jih Bang Jalal. Meunoe mantong, alamat jih Teungku kan? Kiban cara lôn kirém alamat. Neujak aju bak keudè mi goreng inoe di Taman Seri Muda, Seksyen 25, keudè mi Aceh, nyang yue, keudè Teungku Jalal, teumpat yue di ureueng. Pramudi, Pramudi. Meunyoe restoran jih kan neutuléh nan kan berarti restoran Putra Mudi. Ya. Man meunyoe na lumbôi kan neutuléh lumbôi lôn, neu-SMS lôn, mangat lôn kirém location ju keudroe. Nyan meuah cakap, meunyoe berarti reumpok kasus seukeudi aneuk manyak nyan raya pruet bak binéh jalan disiasat nyoe jeuet takot ureueng nyang rumoh nyan akan keunong. Karena meunyoe meuah cakap nyoe lôn kon lôn neuk peusok-sok carông kon. Hai tamong nyang lumé akai aneuk manyak nyan iduek i rumoh nyan berarti sekitar berarti 5 buleuen atau teungoh thon lah saat nyoe neupeugah. Teungoh thon saat nyoe neupeugah berarti aneuk manyak nyan mumé 2 buleuen leubeh pih, sedangkan ka ikubah lé ma berarti ka trép. Nyan ureueng droeneuh salah mandum nyan, nyang rumoh nyan. Bang Jalal, padum nombor droeneuh? Kosong. 018. 18. 30. 30. 50. 50. 4. 4. 66. 50466. Ah, 50466. 66. Cuma kan lôn peugah kan meunyoe neujak keunoe berarti meunoe bèk neujak dari poh 8 nyan sampai poh 3 bèk neujak, lôn hana deungon lôn. Ha, leubeh lôn seupôt baru lôn buka keudè. Keudè teuhah tapi hana lôn. Ngam. Seupôt dah. Nyan bang Kominfo kiban, nanti neutulông siat buet droeneuh, jeh siat neupeubutôi buet nyoe. Adapun teuk, bèk na halangan sapeue tanggai 20, berarti daerah poh 5, poh 6 teuk na lôn keunan bak droeneuh Teungku. Nyoe payah peujeulaih ureueng lam rumoh meucakap, payah peujeulaih nyoe jeuet neucok lôn, jak lôn peujeulaih. Lôn sidroe ureueng inong hana kuteurimong, berarti nyoe alasan, sebuah alasan nyang hana memungkinkan. Meunyoe aneuk manyak nyan berarti jih duek inan 5 buleuen, mumè barô 2 buleuen, nyan hana imat nyang akai lôn, lôn bukon ureueng bangai. Kon lôn sok cara sayang keu aneuk manyak 17 thon, ureueng hana waras tagiduek nyan kon buet nyan meu'ah cakap. Meu'ah sangat cakap-cakap. Ilôn na aneuk ku singoh inong, na adoe ku singoh inong. Nyan kon buet nyan karena pakon seandai jih jimumè ka 4 buleuen keubah lé mak, ataupun mumè tanyoe berarti 4 buleuen, dalam buleuen nyan hana lé mè, paih lah kuto berarti ujong buleuen ataupun awai buleuen, beutôi, tanyoe ureueng inong. Tetapi meunyoe berarti jih berarti keubah lé mak ka siteungoh thon mumè 2 buleuen, nyan ureueng nyang rumoh peuriksa mandum. Meunyoe beutôi Kak Devi enteuk watèe tajak u rumoh kan? Berarti enteuk kan meunyoe soe-soe nyang langkah keunoe lah kan ka tajak u rumoh, tatanyong bak ureueng nyang po rumoh. Berarti meunyoe beutôi geukeubah 5 buleuen, hamil lé barô 2 buleuen, berarti ureueng rumoh nyan pajoh jih. Hana logika nyan. Ilôn hana, berarti kiban rah. Nyan lé lakèe meu'ah sayang that, nyan sidroe aneuk ureueng gasien, yah pih kadang geuba becak, pat teungoh geuweng becak, ureueng hana péng, alheuh nyan kadang na bangai, geudimai, kai kubah, lheuh ba keunoe, itiak jih meunan aneuk jih, umu 17 thon, sangat disayangkan lah, seupatot droe ureueng droe na saléng.